Ove godine na Cinehillu imamo 2 programa za mlade. U sklopu mreže Young for Film, grupa mladih internacionalnih programera birala su 2 filma koje smo prikazali u programu našeg festivala. Kampus DHF-a tradicionalna je radionica za mlade u sklopu koje su studenti ove godine slušali predavanja, gledali filmove, diskutirali o njima i snimali svoj vlastiti spot. Snimali smo glazbeni spot za grupu Idu Hobiti. Stekli smo veliko iskustvo, dobili smo ozbiljne kritike i neke savjete koji će sigurno mnogo da nam znače i dobio sam neku novu perspektivu koju do sad i pored prethodnog iskustva koja će mnogo da mi znači. Ovo je moja 7. godina na kampusu. Ovaj kampus me prati od prve godine fakulteta, sada do zadnje na masteru. I svake godine se vraćam jer prvo upoznajem divne ljude, radimo divne radionice, master klasovi, filmovi, glazba. Postoji neki razlog zašto sam tu 7. godinu.